Nengo a two piuso pogo nama witetana ukogi. Assalamu alaikum. Welcome to Basic English Course Ibrahim. Alhamdulillah aye gomasi onare gomasu boli asha kori. Aji apko lesson le raha kori lesson no bode adjective. Adjective kiyor ho ara adjective or definition of the pori dole ara bala kori bolita jo derino de shuru kori. Ibo ide adjective or definition ara sundur sayong a word ugo word that zibe describes the hide hazide or modifies hazide a noun ugo noun is called dake and adjective adjective boli hoyoro dake hoche saade adjective hode ugo word je word to ini ki ugo noun re hazide hi baro hode adjective ek dur mano rakhile adjective kiyor bodi ara bolite jum ugo word je word to ini ki dahide hazide or modifies hazide a noun ugo noun re is called dake and adjective boli hoyro dake abar for noun re adjective hode ugo word je word to ini ki ugo noun re hazide hi bare dake de he word hi bare hode adjective. Many types of adjective dole bodile adjective ko asle bitore adiara sayumde pupa adjective kero ho ara bala ur janiu ar sayum pupa adjective ra utun ekada chhota mis kiba hota anra mano rakiba pupa no sa buribo sina buribo pupa no utun pupa adjective bonde talla boliro ara pupa no utu sayum ibo ide pupa no adjective pupa no to pupa adjective bone ara pupa no definition sayum ene ekada naam use istemal gori je naam manne ki istemal gori for an individual person doja manshar naam place doja jagar naam animal doja janwar naam or company doja company naam is called dake a pupa noun boli hoyro dake hote sathe pupa noun hodi ki hore ekkan ugwa ekkada enila doja namore dake de pupa noun boli hoyro pupa noun mara kada definition ase a pupa noun ugwa pupa noun always hamisha begins boniora ye with a capital letter boro hator group loyro poti boniye aba sob ekkada naam je naam manne ki istemal gori doja manshar naam doja janwar naam doja jagar naam doja company naam ibare pupa noun boli hoyro ho pupa noun mara ko definition ase pupa noun hodiba hamisha boniora ye boro hator group jin ase inlero poti boniye ye engoti sadde ara pupa noun buji ehon sainde pupa adjective pupa noun clear hoye henodre pupa adjective kero pupa adjective definition of ara sadole pupa adjective kero jara jante jum pupa adjective pore shuru mala manor hoy ugwa pupa noun jibe ye dahide hazide ar gono onore ki bare he wadi bare dake de pupa adjective pupa noun tu gon de na boli pupa adjective boli ro pore aba sahi mara e pupa noun ugwa pupa noun de jibe ye describe dahide hazide or modifies hazide another noun ar gono onore is called dake a pupa adjective boli ro dake inelde pupa adjective or tura gori tinda serkan example on the 7 ar moto son pupa adjective kero ugwa pupa noun jibe ye dahide hazide ar gono onore he wadi bare hode pupa adjective yamade bangladesh pupa noun mare bangladesh li yamade pupa adjective banai de bangladesh student yamade my student hobe ta pupa noun otote pupa adjective bone yamade duri bale bangladesh ketale amma bangladesh student boli hero message se boli yamade yengu hode ekta doja naam shahar naam yamade pupa adjective banai de yengu university yamade mongdu pupa noun mare mongdu loi yamade pupa adjective banai de mongdu high school yamade bibu holiba pupa company naam yamade anatella boli
ইয়ামাদে প্রপার্টি জীবনে বিবুফু খাস করি এটি জীবন পাবতে বেশি বেশি লেসন কল মুমিকে আইব এটি জীবন পরে না লাগয় ডলে বডলে এটি জীবন আছে আজ ইয়ারা পুরো এই যে প্রপার্টি জীব বেশি বেশি এটি জীবন আছে কিন্তু প্রপার্টি জীব পুরাই প্রপার নন পরে শুরু মাঝে প্রপার্টি সিনিতে প্রপার নন মধ্যে সিনে উরু প্রপার নন মধ্যে কি প্রপার্টি জীব মধ্যে কি ওনারা ডেফিনিশন সহ এটি জীব মধ্যে কি ডেফিনিশন সহ ওনারা দেখাই ওনারা আর ভিডিও বদলে অত দিলে প্লিজ লাইক শেয়ার কমেন্ট করিবা সি ইউ নেক্সট ভিডিও